it's of course hard. Yeah, it was 48 hours cycling. Even during night, it was very cold, windy, rainy. Ja, zweimal platter Reifen heute. Ich war schon zweimal in der Werkstatt. Ich hoffe, die zweite Reparatur ist die letzte heute. Ich lasse mich nicht aufhalten. Es geht weiter Richtung Straßburg bzw. erst Luxemburg. Ich fahre weiter und ich hoffe, ihr drückt mir weiterhin die Daumen. Vielleicht jetzt ein bisschen stärker. Finally, after 4 days, I managed to arrive in Strasbourg. There was a very warm welcome from Roberta Metsola. And this charity, I made more than 30,000 euro for the people in Ukraine, to support those people in the war situation. This is something we need to stress, because in the environment with Hamas and Israel and difficult situation, we have to take care of our friends in Ukraine. This is why I did the Cycling for Ukraine a second time. And so far I can say it was a success.